ka le poi phunga te chuan an nau te ho chu ram pikar thang le nim bukara tom te chu an ron bi kola heti an ron en kol lai hian tuna zong khu ala thima wangin lusei ral te hian min ron bo mai ngam to bi kom love elai chu rama hian kanin khur an ring don lova heti hian keini hian an rin lo na khana hian kan lo chang zui don ani tin an ron fui le tangata heti an ral rel an ron hril pa hian a khom zongin tuna an belai chul mun rem seta hian tom vek to tur ti thu pek te an ron sei le a heti hian chul lo pakhata hian pikara khau taka lo chan hi an tum dan anita a helai chul hi helai lo zau pui chul mun lai vel taka atlang le mol po fel na la ania heti hian hun tina an sak le chima te thlang lam le mar lama te chul lo dang zau tak takina hul chuak veka hei takhi tran hun rema an tan a thalein alang renga lusei ho te hian an na lai an ron lu thlen ma hian helai atang te hian an lo lam bunin an rin lo na lama an lo nuai thei donin an hri ani hun rei nga ngai lo vin zan an kaya emi zan hian zandang ang bokin khu athiang bok nen ar sitlep tur mite chuan vandum pol ri chu a en eng ut thei hiala hefa wang mor lam khonuam le thiang tak boruak lom hian nunze te la an chiar niaya heti ram thei zong zong an ram awang hian ral hi an hnai lovin an ria he an rin dan hi dik po adik lea poi ral te hian anin khur na chul ram hi ral veng in da in an himpui tok le in anin ria liam te la hun rem lai dewa ram hul dam doi nen an boi som nak loma ma se heng liam te hi an ho tu pani te hian an che ti bala tu an tran an hlauh ta deuh nge ni kan naw liam tur te zinga naw rol za don te hi chu kan da bo mai an ngai don e ka ti phunga an mi hian kan ral nor na lama hian min hnuk buai ta don rievin ka ria heng ana zul te hi dama an chu ala arin tamangin ka hreta lo hi ale ti in koiro ka chuan a thian pa chu an tombik na thlam rop to zet chunga chuan a han beron ta a poi phunga lain he athuro thi tha alo ti hlea anni pani hi zong mi ring nun rong le poi sak mei vak lo an ni bok nen liam tur na zul te nena ral bo na lama in po boi hi an du lo riu maya he an thurel ti lot ling tur hian an naurin bik mi pathum tuna an tom na thlama an ma ni veng tu te chu an han kova an mi pathum la an ho tu te mitlin tum renga khosa an ni chap nen hei hi kan thurel len ngai nge tur chu ani e kan naw te zinga hian naw rol zat lai tur chu hliam na zual an oma an ni hian luseiral kan nor huna kan che truan an ti bala thei ta don dona alana wangin kan da that mai an ngai done ral nor na kara zong hliam te puak koya in sa seng angai puwa kan truan ti muang tu hlian na tak takol reng hi kan vai maya mang puk thei na thlen tu mai an ni ho chu in zuk en fiah nuwa ana zual te chu zuk da bo tamai te un ti in thiam takin an ngai dan an hril ta a an naw te pathum la phur zetin an suak thuaya an ni ho hian an ho tu te ral rel ang hi zom nge angai thula liam te boy soma lo la boy mek te hna chuan an zuk thlen ta a an ni lain an ho tu te thupek chu zom lo hre sin an lo nir nang hloma eti anin ron ruk le lai hian liam zinga som don ana zul te ming chu pakhat chuan alam ta sap sapa chu mi nuwa an hming lam zong te chu mi som ni velin an zon kang tanol nola heti ana zul te an zon liam nu hian vaw thim lama an liam pui ta diaka an ni ron let le hian ti sen la an ron kai na sa hlom lea heti chet an tho tak mai awang hian liam tur la har deuh tala in ti har lui zatin an lo thu chuak sap hloma an ni hian ana zual an zon liam tak kha an thian te nge hian an zuk that fai vek ti hi an thra chiang to hlea heng te awang hian an ho tu te hian liam in sa seng hlei theilo te chu an ngai thei vak lo ti hi tu te tan ma hian hei chi ani to lo ani an mitir pathum te ron let le chu koiro ka le poi phunga te chuan zoi supin an lo bengal thuya etia chanchin anin zo la hian an du angin thil an ti thu te an ron sei ta hloma
heti hlian na zual an tha vekta ka hi chuan khai le heti hi chuan lusei ral te ain kan chet atlan ta zok nge yang le an ni ho chuan liam zon ngai le kai puak fom ngai an nei don nge ya amma angot kha chuan an ron son chak to don love ral veng te khan an mit le beng si tha hle to sila hei zan la reilam ani towa kan heti chung hian kan tlak chin om hi an ron chui ve tho don avangin kanin ven khau tok po anga ye tin koi ro ka chuan ral ven na bok chu tho ngor angai thu aron sei le ta a heti an naw te ti tur an tuk fel le nu hian an mi pani hian an zu peng pai te chu khiatin anin lem kai zui hle a heti ha zu an han lem nu rei vak lova hian an mi pani hi an mu hil zui ta mia heti la hian ral veng tila tleivar thak tura hril an ni angin pikara te chuan an hriam la nei milulak chem nen mau feite nen an kun kual dan hloma ma se zan rei apil lam towa po hian lusei ho te thom ero an hretari lova lusei wal rol te tan atop hlen thak du na bak ngai tu na dang nei athiang to lo ral ho te nen anin tong fu to lak loa ane tu zok la lovin tumni anin noi nuwa po anin zui alangai cheu maya hei hian helai hmuna ron luta poi ho te nep lo zia hi a hril viau mai an pasalṭha khau zual te zinga pakhat chek linga chu atluto ngeya hei hi a fiah na la hrum che vate ngur hle le wal upa te ral to na le zakula te hian an hmuin chek linga lu hi Chalhnawka kuta nge a om tlat ani ngura chuan an tom na ngopui chung sa thingtlak lamram chu a chuan na sa hlea ani ang bawk hian zakula le Chalhnawka te po thinga te lon kualin an phekol vat renga heti lai hian an naw te zinga mit le beng fing zual te la an mai lo hlea an ni hian ram chin hi chuanin Chalhnawkan chek linga atha ana lui te nar te hial kha an zukwak thleng hloma helai zukwak thleng ta te ron kir le hian pasalṭha a po akumpui tling chin mi pali ngur hle le ral to na le valupa ral phoka le hrum che vate chu an ron fin thuaya an ni hian an zuklak thlak na lai chu fiah taka soin kulai lui te nar kin hnuai leng kir thlang ta zela khuan khoiko emate chul ram hun chu a om nge yani kan han chian fe point chu ram chu a zau hlea tlang bawk la atamin chul mun khu a mun ma la arem mel hle ani mite ero kan mulova chu ram zau pui mai chu a zau avangin ngopui nek na lai po a mar vai via ve tin an ron sei hloma e an kho chuan thu hi zakula le Chalhnawka te point an han mu thu an ron sei ve boka heti ani chuan poiral te khan helai chul ram hi an kalkan hnuat marlam zel chu an bo tlang thla niin an hreta a he an kho sak dan hian hrum che vate pali hi an rongol to zual ta tral maya chulai chu poi ho te khan an kan man vai zongin mar hoin an her liam theidon tlak mai tila an hai mi alo chul ram mar thla an lu thlen man hi chuan atira an ron tumlok khiang tlang khuwa le a che vel khuwa te kha an tin zon thlale chat theidon tlat maya an ni line an lu khan lama tang hian kalher thlafe ma se an tan phak man an ni donin an hreta lo hiala e an ngai tu hona an han soi tlan ta ka hian hrum che wa mol chu a man hota em maya ngur hle la in tho vut pa in chulai chul lan theina lai o ma chuan anaw te chu hroi turin a han hril zui zata ngur hle hi ral to na le valupa ral phoka te chuan an zui nga chata heti an zuk thlir wang nuwa an ron let le hian hrum che wa lo ngoi ro to hi an ron fin le thuaya heta an han soi khom le hian ngur hle te pathum hi an man mo zual le tila an mela alang reng maya hrum che wala in ral rel dan tur alo ngai tu man mo na sato maya ma se chul hi an zukwa po roi lo zongin an tan hun rem a to lova an lu khan ma sa ala khan kham sang tak te ram cheng chelai le rem lo tak te an pil thlak le tur atama wang khan ral rel le po har satariu maya ma se zam ngai lo hrum che wa chuan an ni pathum chu thimji nga chuan han thlek kual thuaya chuta avai bel pakle tu alpa chuan
kan nau liam tur le ta te hi midang te kan hnu chia na lama khan kan nau te zinga somin zuklet pui le se a tha ome keini ala har thachin te hian chulram chu kan lut thla anga liam tur te ron koi tu te hian sathinga pui hi mar hoin an thei to pachakin lo hel box sela a tha ome ei bak chu kan tan ti le chuan tur a omin ka hretalova poi ho te hi keini ai ma awak chak an ni hial to don avangin man hmoa kan tlan angai ta e ron ti ta a aral rel ang hian tlangwal viak thadeu mi som an han tlang chuak le a an ni chuan liam tur tuna an enkol mek te chu kham hnuaya an hnu chi ma sakte zukfin tur khan an liam pui ta thuaya hemi hnu hian Lusei Pasalṭha rual mi za chuang hret te hi an chuak zui thuaya an ni hian an rel lok to ang khan chak thei ang bera tlanin chulram inzar thladuk phi zukpo thuai an tumta ani khu a eng lek to tia Lusei Pasalṭha te chuan an tin zon chulram chu an nei ta hlea he chulram hi partlanga poi ho te hnu ma chu mar khana khoeng hnoya chui zui an tuma elai chulram atang hian poi ho te hian marlam kha an pan nge yarin na an neya chuti ani chuan tuna hian an ni hi an thleng thla thei to tlat maya ma se an be seilo zatin helai chul jaw pui an han lu thian an tum lo thil an tok tatlat maya chu ton tir an lu la hian an zinga pakhat thang bela chu maw fei pakhat thian a oma aron thil tlang tapop maya chu vele shumche vale Pasalṭha tang te chuan tol thuai angaye tin thupek an han chu tuaya thang bela la a om hliam awanga thotha hlei theilo le naturin an hnuk liam ta thuaya emaw zong Lusei Pasalṭha te tan hian che chual theina ai la ani zia alanga ani na taka chuan helai chul pikara kher hi chuan poi ho te hian an lo chan an ring lo tlat ani Chalhnawka le zakula te chuan poi ho vin an ron khoi ma sata thut mai chu an thin arim pha na samaya tuna anga thi zong shumche vapo ameng sen rorum to maya ani pathum ang tho hian valu paral phokate tona le ngur hle te la in lukhung thuai an rot ngal chuk chuka ma se helai chul piklu tuka hian eng angin nge poi ho te hi an lo in zar phara khoilai taka te hian nge chan khan an lo rem ni ti hi shumche va hian en thli thlai ma sak vat hi atul thu aron soi thuaya angai dan chi hi an tan film khurna pawimawh tak tur ani renga thang bela an ron khoi na lai la khan chul pikar hlauh che mun jam bor lui na kar niin an ria helai hi lu khung mai la angam om chi ri lova thang bela ron kho tu te la rang takin anin sa sengha ti hri takin an tolle thom hi an hreta kha ania rumche vale Pasalṭha te hian an naute an hnu kir thuai hi an ti fu zok ti po alo lang thuaya heti hian thang bela ron kho tu te zon pikar hi vasungal ngot sela chuan an be seilo zatin an nasalo maidon ti hi alang tlat ani chul shul chim lama ngopuin chul azuk nek na lai thim zual kara Lusei Pasalṭha te chu an tolle veka hetia tom hun fel zoka ngopui kar thim zoka an lu lai hian kei ka thok maidone ho tupa chulpikhi hnuailama ka han lu po anga katlak lu china po ho te chu ka han ton dar tange ti in Chalhnawka thinrim kur dat to chuan ma hruaya chulpik chu zuklu khung adu thu asoi ngel maya zakula la in anaw Chalhnawka rotna chu buk ngat pain a thlop don thu aron soi ve nga chata ma se shumche vate tona le valu pa le ngur te hian ral nordan omje nei jok rel that an ngai thu an soi tlat avangin anin sum rama heti an hantom fel diak nu hian thang belala an kho fu chiang bok nen akale nara te thisen bozoi zoi chungchuan achat thla chu ani tamaya heti an ni poi ho an lo tom thiam tariau le an rin lo lutuka chulpikara an lo chang ta hian ngai tuangun la atingai ta em maya rivak lova shumche va chuan an naw te ho chu a han aw kual thuaya heta hian engdang soilovin in bulvela thingtuai in muang tele emaw te kha sat ula fei atana man thei turin zum thuai to ukai
an ni hian pikar mau le rem te hi chokin kho mai thei turin an lo in siam lok tila alang renga tun tum zong kan rin lawaleya kan chet atlak fu lo nga lawang hian nataka kan nor la angai done aron tita a eti an chet phung tur a seila hian ngur hle le to na tenen valu pa tenen ral an rel zui le thuaya eti an boi deuh lai hian zakula le changno ka te ro ral matong thang an ni avangin an matong tho khatna chele ro se ti chu an rel dan anita a chu an rel fil ange chuan ngaleng lutar tuai ban rek tiat don alian thing tuai feilek ko wa chung chuan changno ka chu aron thok chuak tangeya asula la lusei ke te zakula chuan thing tuai fei keng bokin aron thlop zui zata heti hun lai hi khochaka kol eng tran zam rai po alan to hun lai ania an rin lo zeta mar loi lama an nu zuk zo an tum te nen chulpika poi ho an loin hor ta hian in be na rorum takhi a ring don tange mai chalno ka chuan trum ni lai an chet a fu masak to laia a trum thum na in tran na awan duai zo ka an tangta chu a paidam theilo hlea abun si pen li vel la a zakula ron kun lut mek la ameng sen vam ham to maya an nung sir hualin shumse vale ngur hlete to na le valu paral phokatela an ron wak dim hlea an ni hian zakula le changno ka te zon hi chu thlop angaya an rin lo thu le an sir chu alam le tlak lam chu ven atul thu te an sei hloma e an ral rel ange hian thui lo te a an ni ho hian chu tlak lam le chu lam hi an ron lu po thlale chia heti hian khowar tan eng ruai noya in be na ro pui takhi a nai le ta hlea changno ka le zakula te le shumse wate ho inkar hi mautlon vela thui ania an ni pani hian chul mun lo lai takhi an panding hlea midang te lain he an panding nal chul mun lai takle lodang zong aya amwal po sang vo hi an ron pan ve diaka ma se soitak angkhan helai chul ram hi tlak lam le chualam hreta an ni hi chuan an nor don ta ani chano ka chuan alu le na pikar chu han ton ko sata apia chi a zakulala aron cheri sat boka reilewa chu lo thlam ram to zeta tanga pen jani om vela chuan an lut thlenga heta chi hian changno ka hian alu na pikara tangin a thing tuai fei chu a han kho chuak ta zoka heti rual deuh tho hian zakulala a che ve ngal phata zakula hian ami ring kho hi ataksa a kho fu chi alo nge ni poi pa na tuar tre teng tung chu lo lai lama chuan a tol lut ti a riat hlea changno ka mi ring kho ero thlang lama alum risate ti bak chu a thori roi thom bak hriat tur a om zui lova heti lai hun hi mit vai tok vela khowar tir a en de urai to hun tak ani changno ka wak phele riau chuan pikar nuai kokar vel te chu a chien thei hlea englai pikar lo korel rula te hian poi ho te hi an tol kualin an veiwak tila a hrekhiau toa heti lai hian zakula poin hei hi aman thiam chat toa an hnunga kun le bawk ti aron lut ve mek shumche wate ho po an ron son thui to hlea reivak lawa chulai thlam roi sop deuh nul to bul mai chu an ni pani chuan an thleng tangeya heta chi hian thlam roi to zet chu tum khat arik tur nuwa poi pathum lai hi changno ka le zakula te tom mek na pikara chuan an ron zuang chuak ta zok zoka chu vele keima lusei lulatnam karon thoke tile pikar ton rik su pa azuan chu chu zakula chuan arwal tamaya zakula shula chi hian changno ka po thlam roi to tak lu ka pui bul mai a hian a kho thleng phei chu ani tamaya eta thlam roi to bula zakula le changno ka te chem vai ta zok kar la ka hian na tur te thom le thir in khak thom chu ana sat ta hlea heti lai hian thumse wate hola an ron tor thleng zui thuaya an mi hian thlam tlan pel hian pikar hi tonin lo mun ranga poiral tom te hi an ron nuai chil phei ve ta ngala heta me hi chuan kho eng ruai to noya in be na hi ana sangal hlea an hanin sa thel chang te hian pikar patling hlam ai aya sanga lo che jam te hi chu an vai ko duak to maya eti an hanin to chille ta hian
keima poi nam mi rang wal kan ngai e nau te u lusei ral mai zong kan laka huai jok chan chang an ni ngai lo khamo tia poi chunga aw thom la akhor rum tamaya ale lama la sum che wate ton ale walu pa ral phokale ngur le te ho in ro sa thom le an bo la cham thom la aro pui le a ani hian an naw te hi thi thapui ne na tran la turin an fuin an ma ni nge po ral bo na pola an ron tang zui ta thuaya ma se heti anin nor lai hian poi pasalṭha pani koi ro kale poi phunga te khan che dan fing tak la in lusei tlangwal kholo deuh ni oma lang te hlir chu an ron bitum ma sata tlak maya an mi pani hian an naw te ho kan tha mang phot zungin an ho tu te hi chu kan nor tlu har to om love tia an rel lok na ange in chet an ron latlak maya tuna hian khuala ala en chian lo avangin an mi pani hi lusei pasalṭha kho zual te hian an bitum ngal mai lei thei ri lova an mi pani hian birupa zelin lusei ho te hi an lo nor thut nuwa an tlan pille thina wangin malman hi thil ol ai ani hau lo khopakhat chu rampik zeta hlo chia le nim zam buk tak te chu thisen per chuai te chuan a the thota achang le ti sa le vun them te mi hring thluak le ru them te la aper le chuai thina thom rap thlak tak patling na tuar aw thom la athumin athum chur maya heng na tuar thom kar la ka hian pikar ton risuo thom le thing tuai le emaw tliak le pok ri tuar thom la anasa to hlea poi chong le lusei chonga in ro sa thom la anasa em maya heti thom rap thlak zet kar la ka hian pikar chung lam zon khum pur chunga ron zuang kwal thuak reng lusei pasalṭha pani te chu an hlau om per thin hlea heng mi pani te nunze a hian lungthu anga in do tonin tu emaw hi aron lim per mai thina anni hian poira tlan kual mek te hi an ron chat zel maya hetiang renga mi thei fal pathum te an ron hnai zui zel lai hian naw te u lo lai lamah tlana hune rang takin tol ula ral ho te hi kan le ve an ngai ani tin poi chunga thum le cher zeta aw thom aron chuak le taroi roya heti an ho tu te an aw ve le hian poiral te chu mani bitum lai po ngai sak talo chuan chaklama anin be mek na tlak lam mola tanga chualam chawa tlan chho chu an rual ta huka heta lo lai lam hun sang laia kai chho tuma an tlan chho ri sung lai hi lusei pasalṭha te hian in ro sa chungin an chho ve le ta huka ma se poiral ho tu pani teral rel hi afu tario nge ni anni hian an naw te hi lo mun sang lai beratang hian an ron le bo ta huka heta an hanin noi chil zui le ta taka hian lusei ho te hi an tlu ve le ta nuala ma se lusei ho te zinga hriat than lo theilo khopa chaka ron duk suak le phut mi pathum te ron lang tha thian chaklama chet la poi rual te hi an ron sudar le ta huka heta heng mi pathum ten thlam lam hoya an ron tlan hual chho ta taka hian poiral te hi an tre ta rong maya anni pathum Chalhnawka le zakula le rumche wate tlan liam chho dia khian poi ho te tran la le lai an paldar so ngal veka silai la amu so na man ani to miaw lo avangin arikhat phar to a ma se silai aya englai po man thei reng an chelek ta hian thina hi athlen tamjok donin alang tarenga hewang hian he chul muna an hanin pong sa le ta hi zong ne tu jok an to nge I don tlat ani khoi khachul rambon zet kara emaw in noi mek poi ho te le lusei ho te chuan tol an tum to lo khoron var chiang hle to po chu an za zo to lova hetia khu avar chian ve le hian in be na hi anasata jok emaw ti tur anita he kho eng lek le an thom hri hian chunglama la chauak le muwan lai te chu an ron vir nuai tamaya he hian helai hmuna hian ruang tam fe a chuak don ngei ti te an thi sen huai rim thang huam to hian heng sa hel ai chi sawa te hi a ko khom mek ti la hairual ani to lo ani tan zong he in be na rorum le rap thlak zet mai hi roi tui nai ber mai siam sak thei tu ania hei nge hi hriin ak tur le chiao chul chungin roi pui min hun tur hi an ron vil ani tabera
hei hian he in pawng sana hun rum ra zet hi arap thlak ziala a hril hle boka anni ho beiseila a thleng ngei dawn tih hriat takin anni chungleng sawa hring ei chi te beisei hi a thleng ngei dawn tih hriat takin in bei thawm la ana satul tula kho enga meu zong in muton thei vek anni to bok nen naute u hei hi atop na chu ani turani lusei wal kan than atlom ngai lo poiral kan beimi pak chei kha keima lusei pasalṭha ti ta che u le ti in shum se wa chuan an naute ho chu aron aule tura heti lai hian poi pasalṭha pahni te poin an naute hi rak tur chungin an fuin an ron nor ngek to a ma se poi pasalṭha te tran mun kho na lai thlam hun sang lai ate hian thok le khata an mi hriat than to ngei apu lal sang hlian taite poimi te chuan an chin chi to tlat che ani tia a hri lok to Chalhnawka ngei kha aron duk chuak le ta phuta he naw hi zong tu tan ma dan rual lo khopa chaka che chi ani bok nen pikar buk luai mai atanga aron duk chuak zok hian poi ho te bitna lai hi aron su phei le ta a Chalhnawka shula hian zakulala aron zuang phei rang hlea anni pahni ron thlop zai hian shumche wangei mai chu aron duk phei le ta per mai boka heti lai hian lusei tlangwa te lamah ni bitum te sat chot chungin thlanglam atangin an ron thok ve le meka anni hian heng pasalṭha pathum te ron duk phei lai hi hoin an ron aw chil le ta rui maya aron tlan ma saber Chalhnawka hian pikar hnuai lam korel rul hi ron zo in pikar cheluai khopana sa hian poi ho te hi aron tai phei tamaya heti asut dar lim chuak te hi zakulale shumche wa te hian an ron sa tre phei le tarong maya reilo te anni pathum hi an tlan tlanga heti an han tlan tlang hnu hian hun nga khotlai to lovin tlawmngaihna lama tang hian an ron thok le chho le ta a heta meu hi zong thlang lama tanga ron nor tu ngur le le walu paral phokale tona te poi ho te hian an nor liam thlangam talova poi ho te hi lo mun sang lai bera hian an tolle chho ta huka heti an tolle lai hian Chalhnawka le zakulale shumche waten an ron sa hliam tak te la an tol sonin an bok wak trok hloma anni ho wak dar ta hi ngur hle te pathum le an koi te hian an ron nuai chil chho ve le zata heti anni an che chho le zat lai hian keima lusei pasalṭha tunge kamma ron tol ngam chu tia rum dat pain Chalhnawka poin poiral te in hor khole mek rul chu aron tlan thleng chu ani le tamaya heti ani aron lan le thut lai hian khami hring ngei kha Chalhnawka kha chu su khai thadro tuna nge thadro ko nge keman khami hring lu kha kadu ani ti in poi pasalṭha pakhat zo koiro ka chu aron tlan le ta phuta kho eng rui to noi hian koiro ka le poi phunga te hian Chalhnawka hi an hriat chian to avangin thah hi an tum em maya ma se koiro kan huaisen tak maya Chalhnawka aron pan thlathuak lai hi ke van vor nol khopa chiangin Chalhnawka hian alo bin thuai maya an hanin tok thuta khan Chalhnawka hian nuailama tangin alo lak bin nol nuwa avor tanging maya heti lai hian shumche wale zakulate la in anni pahni chu anin bitum fal don tho ti hriain an ron tlan pel ngal thuaya anni pahni tlang chhota hian poi phunga hawa lo la in hor le mek poi ho te chu an sir tlak lam e patangin an han ton dar le ta a heti an han vai ko le na lama hian poi ho te dar le huk hi ngur le te walu paral phokale ton ate ho khan an ron kai sil ve le zata heta chul mun sang lai bera anin tok chil le tange nge a hian an thom hi arap thlak le ta hle ani an saklama na tur rak thom nen in ro sa thom nen akar laka pikar ton risung sung thom nen in beina thom awang lai chole hle lai chuan Chalhnawka po koiro ka chuan aron panding le nala he anin ve lai hi pikar korel rulkar eng rui to noya ania Chalhnawka lain ama ron chau hle tu he poi pasalṭha hi midang te ngai tu lovin ave ngat to a tuna anin ve fal mek na lai hi chul mun rem lai alo ni bok nen an hanin nor tur hi an tang dun chal hlea ma se soifo tong khan pikar korel rul te hi lu po kuala in ve an nia mun khata in tok ngal mai tur chuan mun hian azir lo hlea
heti chung hian chaklam hreta pikar koina laia ron ve hnai thlale chia Chalhnawka chuan pikar chu aron sutlang tathuta heta chi hian atum khatnan aw khor rum chungin an hanin vai rita chuaya heta an hanin vai hian nim pikle na ro te hi an vai dar chuai tamaya anin noina pikar la apum che talui maya emi tuma an hanin to chilta hi atu emaw zok la protection to lovin anin vain anin sa zui mola mase anin nor rei main khoiro ka chu mun min kau thu ko vak lova Chalhnawka chuan anor liam tatlat maya hilaya atlak thlak nu hian khoiro ka hian rem changa mana in siam rem atum ta hlea mase kau nuai patling ban pillai sanga tanga chimlama tanga ron le ve atum ta hi ati sual tatlat maya khoiro ka hian atlaliam ta hian phur takin chimlama chu chho lea kau hi hel masak phot atum hlea mase kau nuai tangin chimlama atol zui lai takhian Chalhnawka hian pikar ron ton ri thlatur khopa chakhian aron zuan chil thlatamaya heta me uzong an nuai lama Chalhnawkan nimzam chuat kar achem aron hol thlapa azokhian Lusei Pasalṭha khoiro om hi aron tai man tlatmaya heti aron tai thlatamai hi khoiro point tre thot chungin atluk pha thuai maya rang taka han tho le lai la in Chalhnawka hian aron zuan zui le chata heta aron zuan le manta hian khoiro dar ding lam hi aron vai pe ta dur maya heta me uzong khoiro thin rim le na tur tuan fum zui ta tlat hi ain rausana sa zui tamaya atol le na tur lama la thing tu luang lian fe mai hi alawin kho thla zui mai si Chalhnawka lain chul pikar nuai lama hian aron hual che phle towa he hun me uzong khoiro tan van duaina ani donin alang tan ta ani khoiro chuan alu le na tur lo dar tlat tu thing tu luang lian fe chu a han ngeng rapa chuta anuai lama chuan pu chu theina khopa zau a in khang ka ngam ti te chu a kea thai zo pa chuan a han ena ma se thing tu luang hi alawin khang kang mang hlek lo maya heta chi hian Chalhnawkan kunda le anung lama achem lek chuk wa chunga aron pan le lai hi alo shok khor tarum maya heti alo shoka an chetin reng nen alo vo lai hian athlang lama thing tu luang shula tol thlak tum chuan a hanin hera thuaya mase ahliam awanga in saseng atum lai in her vut lai hi Chalhnawka hian rang lutuk takaron nuai chil pain azona aron duk thlale ta phut maya Chalhnawka hian khoiro hi erngok khopa chiangin aron vai zui zoka khoiro hian achem alo lek ve thuaina chungin atruan hi afum tlat to si avangin Chalhnawka chem ron tlang thla hian achem humna kutbor chu aron hloi phel thlata phok maya chuta me zong khoiro hian achem a hlauh tok nuwa aban rek veilamin a kutbor dinglam aban rek thleng thlaro ta azung chalai le zungteu inkara aron phel thavek hi adom khur zoya hetia thing tu luang henga aban rek dom chunga akhur hlok lai hian nang lusei naw chahai son farin mai laka kanun na hi ka hlau don love ilu hi poi hnamte bang pawimawh tua kasiam anga ipian na ni hrechuak ram khopana sa in ka ngai sa don che ani tia avin ain rausaku kuk maya heti ain rausaklai hian Chalhnawka po aron hnai zui le thuaya Chalhnawka hian aron khoi fu le hnu khan rang taka a person san ngal dai avangin khoiro tan lo khoi man mi ani lo top ani bera chuta Chalhnawka chuan chu poipa an cheset chu mengsen ram chung chuan aron mel ngar maya he poipa chalchang in ro sa thom hi chaklama la in nuai te po in an hrepa khiala mase arak tamhain Chalhnawka hian rangzet main aron zuan chil le thuta heta tum ni lai achem a han vai ta hian khoiro hi a om bor hong hok khopa a eu or nuwa alu chu atla rang ngal nol boka heti tum ni lai a vai zok na khoiro tlawm na hun a thlen nu hian Chalhnawka po thola khak pain a han chol vele deta hemi nu hian khoiro lu hi charin a chip rum ziala a khai thi tatluk luka chuta pikar ton kuwa khok pa chuan pon lama khoiro lu chu a han khai langa heti khoiro lu a khai wa lai hian khovar eng rui to noya keima Chalhnawka
chal buratupa kani ngaye tile achak maya la in noi mek poi ho te le lusei ho te in noi na lama koiro kalu vor chau chu arwal ta a chu me zong kho eng vek to noya poi ho te tan hlauh na siam sak tu ani ta hlea poi ho te hian an ho tu te pani hi an rin tok avangin an ni an dam chung hi chuan tol lo ram hi an du dan ania mase an ho tu pa pakhat zok koiro kalu ngein an zinga pakhat chet lamek nungzang aron den dop lai hian an ni hi khoi raw ang main an tlan dar ngal huka heti an ma ani bitum te po ngai sak talova liam thi niang nuang chunga an tlan dar ta vek lai hi poi phunga au tur la chuan a kau khom hlei thei to lova heti anau te an dar ta veka hi chuan poi phunga tan la tran kho reng chu thina ani zui tlat to ani na taka chuan poi ho te hi an duap tran mek to si avangin poi phunga po hian rang taka hun him lam pan tura anau te au thu thi atum dan sa ani to a thian pa koiro kala ami huat em Chalhnawka khan mar eplama adang bet tlat to ti la alo hre chiang hlea hei wang hian tun trum zong chakzok ni atum te reng nen lo thei lovin an tlawm tange nge don ti hi poi phunga hian a hre tlat ani poi ral ho te tlan dar chum mai chu pikara an han ruya ma se an ni hi an tlawm chiang hle ti hriat takin phak hlei theiram po an om to manglova an ho tu pa ladam chun poi phungala anungzang thi nuam chungin marlama atlan liama lusei hovin an han lai hian lusei ho te hi hoin an au dur maya heti an han na lama hian a then te chu an phakin an that le nuala tun tuma zong tum thum anin norna ne na chu lusei ho te ta chu ani tange ngeya ma se an han loi khom le lai hian an zinga thi le hliam ero an lo om nuala poi ho te zinga hliam tur la thi si lo te po an vai khom zui thuaya heti an han chian hian poi ral te hi aza ve don chu an that ngei ti te liam te nen phe hi chuan hun thuma thena mun ni don chu an that nin an ria heti hian helaya ronin hor khom poi ral te hi an ho tu pathum te zinga pani an thi ta boka poi phunga chi hi an hruai tu dam kho chuak om chun ani ti bak chu tlan pil ta ram te chu an ni le maya reilo te lusei ho te hian an ral tha te beng hi Chalhnawka chin dan hrein an hlep khom le veka liam tur la dam te po dim na nei to lem lovin an that fai ngal veka ma se lusei ho te zinga hian liam tok an lo tam ve rio maya thita te lami som thum don an lo ni hloma heti chung hian ne na hi an ta ani miau avangin rumse vale ngur hle te ral to na le valu paral phokate hi an lom hlea zakula le Chalhnawka te po liam nei nual ma se zui theilo khop an ni lo avangin an la tang dun tral hle ani an hanin sing sak fel meu chuan chulmun thlam bul chu anin beina lama an vai fai ne bok nen chulaya chuan cholmun an han rem phota heti lai hian roi ro pui kil tur be sayaron leng nuai chawak le mu te po an ron vir niam ta hut hlea rumche wa chuan valu paral phokachu ani na za derin an dan tur an rel lok chu sei turin a han mit mei zawa valu paral phokaron ding zui thoi hian an naw te hi a han thlek ku le taria chuta ngai that mel zetin a han nui saka khaile lusei wal ngei zam lova ral be tu te in ni na chu ne na ni chuan a mor a bawk sakta cheu ani kan naw thita te hi vawsul mundaya khuan kan zal anga poi ral thita te ruang hi zong chungleng pasalṭha te khian ron seng hoi te se ne na changtu kan ni avangin ke ni hi kholama ral lu te nen hian kan let a hun to pasalṭha pathum te eroin anti tur hlen ngai te hi an bo zui le don ani pasalṭha rumche wa wanglai alo la top lova zakula wanglai la alo la liam lo tila kan huta kan naw Chalhnawka la kan chuang hlea anni pathum hi Lusei Pasalṭha azonga kanin nga na ber an ni la alo langta tuna azong poiral te kan epna konga anni pathum hian kan kong tur an lo sial ko zel to dona an chet na hi keinin kan thlop zui vele don ani ti in a han aw lo lova
valu paral pokaro rel ang hian an thian te ruang chu chulai waw mun ram laia chuan an poliam thuaya poiral te ruang ero chaw ak le mu te chuan an chingzui talop lopa an thian te an phum na wawa hian ro an han rel lea heta an han soi khom le na hian kan naw te zinga hliam tur masa te hruai tu te kha marloya an lu to tura kangaya ani kha nangnin zukfin thuai ula a tha ome keni po chak takin kan tumram lama kan kal a hun toa maro chu kan hne na nia hian helai ange hian tu thuan kan bar ho phot turani ti in thum che wa chuan rotna aron nei vele ta a tu thuan an bar kham hian chak thei ang berin ngur hlete valu paral phokale to na te hi an naw te nen hian anin koi liam thuaya ani an chu nu hian pasalṭha pathum te po in dingkhom trai chungin ral pui an rel zui le ta ani lo tai khira khuwa sial kal khuwa milu aluta le sang le khuwa la milu alut ta bok nen lusei ho te tan hei me uzong loma zon lo phalna chi rual ani lo valu paral phokate ngur le ral to na te chuan an mi te chu hliam tur te nen khuwa an hruai ki rveka anin do na lama thita te ruang la thataka an zal nuwa an kalsana khu an lu hian akhonotin kochua lolom an nia le sang le meu point hei meu zong lusei ho telaka poi an tluk tam ber tum ani o mekati konge mol kil te u kazupui thlum tha te kha kai chuk ilangin kan pasalṭha te hi ha zu ka zuk done ti hialin alom zia asoina sa hlea ani bakah hian khove nga chanla chalburate ral thang le pa hotela lungdo kai masapol an nia hemini kher hi zong ral lu lam na hun nena zomla antum hlea pasalṭha rol let le ta te hi indona thimi som pathum vel ti lo an ron let kim veka he in beina thita te a hian sial kal khotlangwal an tamzok ma liam ero khiang tlang khotlangwal an tamzok thunga he wang hian an ron ho po hi an ron in zon lut nuala ma se thita te chu mani ram le hnam chana thia an nun hlan an ni na chu tu te po in an hria he wang hian an in dona a thita te hi choimoi lo chunga thi vek an ni loimuala an han loi lut meu zong an thom a thata hul hlea le sang le amwal kil tela lu kapuya kain an aw ko lo renga mi pui tela ma ni lu lam hlim takin an hlim hi ani bera akara thita te nu le pa te po mual kil tele lal sang le te hian an tong hnemin kan naw te hian an huaisen ziate langin hne na hi an hlen ani e hei nge hi mi huaisen te mo atla ania an mi tharau chu mi thi te khuwa po zakai an ni nge ome an ral tha te chuan an chi hlo ni chungin an zui anga an kaina mi thi te khomi pui te lain an lo choi moi don ani ti ten an thong thlamon hlama heng te hi thita chung te ngai tu na po ani hloma ral be na lama thita te ngat thi zong thi dan pa ngai laka chuan an da chung nungin tra zui vakla an du vaklo thin renga hei hian hne na boruak po atiro pui zual thin hlea he an ngai dan nget tak hi lusei pi pute nuna bet hi ani kumkhu ani